Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Vice President of India M Venkaiah Naidu aji Dimapur punchise. Tai ICAR Research Complex visit kurise aru State Chief Minister aru ministers logote meeting loise. PHE Minister Jacob Zhimomi pra DC office Dimapur shift nakuribo koise. Chakma Autonomous District Council laga last BJP member Mizo National Front join kuri loise. English singer-songwriter Adele 6 saal pichete tai laga notun gana announce kurise. Vice President of India M Venkaiah Naidu aji Special Indian Air Force plane pra Dimapur punchise. Airport te Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi, Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, Chief Secretary, Director General of Police aru senior officials pra Vice President ke receive kurise. Airport pra Vice President ICAR Research Complex for North East Region, Jharnapani visit kuri kene tate program loise. DC office shift kuribole kotha opor te Dimapur te thaka civil society organizations pra state government laga etu decisions oppose kuri kene thakise aru itya janise ki government DC office shift nakuribo koise. PHED Minister Jacob Zhimomi pra Twitter te koise ki tai Dimapur civil society organizations ke log paise aru thankful ase ki tai khan bi government ke buji pai ase. Zhimomi pra kowa toh DC office headquarter Dimapur te hi thakibole ase aru etu matter toh rest kuri dibole ase koise. Civil society organizations laga Core Committee Against Shifting of DC Office pra bi confirm kurise ki Minister Zhimomi pra bi positive response dise, sob laga bhal karne ase koi kene. Inika hoile bi committee pra kowa toh state government pra written te nidia tak civil society organizations core committee protest kuri thakibo koise. State government pra bi September 7 tarik te notification te kunuba DC office laga branches aru cells notun complex Chumukedima te shift kuri jabole ase koi kene notification dise. Itya etu on hold te rakhi kene ase. Nagaland Pradesh Congress Committee pra Naga political issue opor te early solution demand kurise. Vice President M Venkaiah Naidu ke NPCC pra memorandum te Framework Agreement August 3 tarik 2015 te sign kora Prime Minister logote aru agreed position November 17, 2017 te seven NNPGs logote sign kora bi janai di kene ase koise. NPCC President K There pra kowa toh Prime Minister Narendra Modi pra announce kurise ki Naga problem resolve hoise. Kintu etu time te Governor pra Assembly te talks khotom hoise koi kene koise. 213 report of Parliamentary Standing Committee of Home Affairs pra bi koi kene ase ki settlement Union of India bhitor te hi hobo. Interstate boundary eku change nohobo aru dangor economic package ekta dibole ase koi kene kotha thakise koise. There pra koise ki Congress Party Vice President pra kowa kotha North East region te peace, shanti ahibole karne insurgent groups logote dialogue pra hi hobo kowa toh mon te ase koi kene janai dise. Eastern Nagaland People's Union, ENPU, Mokokchung pra silent procession loise Imlong Place main police point pra DC office Mokokchung te. Etu silent procession September 14 te Esther Phom ke morai dia karne loi ase koise. Procession te 2000 opor manu khan march kurise, banners aru placards dhori kene aru DC office Mokokchung te memorandum submit kurise. Memorandum te koise ki ekjon Ao Wati koi kene thaka toh tai pra Esther Phom laga murder kora pichete society te maiki manu laga safety opor te concern bishi ulai ase koi kene memorandum te janai dise. Future te inika case naulabole karne memorandum te demand kurise ki justice must not only be done, but justice must be seen to be done. Inika demand kurise. Kun hoile bi justice process te interfere nakuribo lage aru responsible authority inika kora khan ke dhuri lobo lage joldi. Inika demand kurise. First in-depth study state te face mask laga upor te kurise. The Disposal PPE Pandemic and Analysis Dimapur Municipal Council DMC office te launch kurishe. Etu research Life for Environment, LIFE Environment NGO pra kuri ase aru DMC Administrator Albert Ezong pra officially launch kurishe. Life founder aru chairperson Nixon La pra koa toh etu study Dimapur te kuri ase. 4552 disposable face mask ek din te bikri hoi ase koishe. Etu total kurishe koile toh moina te 1,11,620 face mask ulai ase. Aru ek saal te toh 13,33,440 face mask per year ase koi kene janai dishe. Etu pilot study disposable face mask opor te kora Nagaland te first time ase aru country te bi first hobo pare. Nixon La pra koa toh etu study laga main goal face mask bikri kora retailers, wholesalers identify kuribole kuri ase aru kun cholai etu khan bi study kuri ase. Face mask kinika use kora piche te phelai enika alag alag research study kuri ase koi kene janai dishe. CADC, Chakma Autonomous District Council, Mizoram laga last BJP member pra party chari kene Mizo National Front, MNF, join kuri loishe. CADC, Chakma Autonomous District Council te atta BJP leaders thakishe aru sab Mizo National Front join kuri loi kena ase, ja 6 moina bitor te. Shanti Jivan Chakma last ase BJP chari kene MNF join kuri lobole. CADC laga 24 member council te 20 elect kora ase aru charjon governor pra nominate kora ase. Etia sob 20 elected members Mizo National Front, MNF, join kuri loishe. Shanti Jivan Chakma pra resignation letter te koishe ki BJP te reliable leadership nai aru eku scope bi nai koishe. Manipur te duita groups pra rupees 60,000 reward announce kurishe, kutta ke morai dia duita manu laga information dibole parishe koile toh. Manipur Dog Lovers Club aru Yining Animal Foundation pra etu reward announce kurishe. Thoubal district te duita manu pra kutta ekta ke morai dia khobor pa piche te etu announcement ulaishe. Dog Club pra etu campaign shuru kurishe, kutta ke justice dibole karne ase koishe. Manipur Police pra September moina te 48 dogs kutta ke rescue kurishe, Kakching district pra. Kutta khan ke mini trucks pra loi ja homoi te. Driver aru helper ke Prevention of Cruelty to Animals Act 1960 hisab pra arrest kuri kena ase. English singer aru songwriter Adele 6 saal piche te notun gana announce kurishe. Social media te Adele pra koishe ki tai October 15 te tai laga single Easy on Me release kuribole ase. Etu single Adele laga next album pra ase. Adele, tai laga full name Adele Laurie Blue Adkins, dunia laga one of the best selling music artist te ekta ase. Tai laga music over 120 million records sale kuri kena ase. Adele laga first album 19, 2008 te release kurishe. Viewers khan sob ke pandemic time te face mask lagabole, hat sapha rakhibole, aru social distance maintain kuribole janai di ase.